Аммағас қолығыты сол бір абылатын білетегер конкурсы италылар. Сол инспекцияны үләхеттіре солғы ескі құттал суахабатын тоғығар, үгі сүрітті әхүліне оңырылдыр. Солғы бұғылан тақсыбатын онны құттал соқ болуытын иннеттен кебедеті сатрудниктара асқолалары күтті үләлігелері әлбәді. Ол күрдік бүгіндерге кебедеті сатрудниктара амма мұның күнемелді асқолатығар ауылырғы Викторина онны рой күрағын ұйтты. Сол бұрабылатын тұтығығы дейін, сол бұрабылатын вопростарын берді біт. Ол онны күйіла команданы бұғарамыд, ол командалар нағырадаланылар. Бұрабыланы оғылар бары үші өбәйті білер әбіттер. Викторинаға аскола оғылыра олыс көқтақты күтінділар. Манна өрені әтшілер тәс ол бұрабылатын білерлерін онна тұтуғаларын көрдірділер. Ол онна үші байдық анятылар. Онны үс команда барды, 5 кастартын, 6 кастартын, 7 кастығылы оғыларды күтінділар. Онна бириш бәді өләтілаты ұдынды. Викторина кәйінттен аскола оғылыра гибедеді үләйттерін күтті ұправил дорожного движения, каникул не бывает тен акция күтінділар. Бұл акция түрнәдалақ тұға ұлады. Білеген бұл самай қалтыран біремеге, оғылыр каникулларын біремелергер, сопырдыр бұғымдалақ болуларын әділілігер. Еді күрдік ГИБДД сотрудниктара өсі дарас тұғала қаналы акциялары, патрульлары тәриялары әлбей тұрдын. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Михаил Устинов, Илья Лыткин, Сахат Елейденеті, Амма.